Баршаларыңызға сәлем. Біз Талғар медициналық колледжінің 2-ші курс 204М9 тобының студенттеріміз. Осында еліміздегі қиын қыстау кезеңде біз ұстаздарымызбен бірге екенімізді білдіргіміз келеді. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес талаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Сіздер, біздердің, яғни жас ұрпақтың санасына құятын білімдеріңіз өлшеусіз. Осындай ауыр кезеңде сіздерге шыдамдылық тілейміз. Біз қашықта болсақ та, сіздермен бірге екенімізді біліңіздер. Сіздер біздің жылы жүректі ұстаздарымыз болғандықтарыңыз үшін мақтан етеміз. Бұл қиындықты да еңсереміз. Қашықта оқытудың қандай қиындықтарын білеміз. Елең еңбектеріңіз ақтала берсін. Сіздер Талғар медициналық колледжінің айнасыз.